Ad as-degdgeɣ. Ad ḥanu fell-awen. Eh oui. Tafat-iw tɣab, teǧǧa-yi, rnu-yi-d ccrab, tixer-iyi. JSK tɣab, teǧǧa-yi, rnu-yi-d ccrab, tixer-iyi. Axxam iqewqawen. Si zik nettruḥu anda nebɣa neddu, si zik nettruḥu anda nebɣa neddu, ar tmurt ara d-nejbu asmi ara iḍaq rruḥ. Ayen i nesɛa d ayla-nneɣ, anda nebɣa ad nruḥ. JSK i d ayla-nneɣ, anda nebɣa ad nruḥ. Si zik nettruḥu anda nebɣa neddu, si zik nettruḥu anda nebɣa neddu, ar tmurt mi ara d-nejbu asmi ara iḍaq rruḥ. JSK d ayla-nneɣ, nebɣa ad nruḥ. JSK d ayla-nneɣ, s anda nebɣa ad nruḥ. Si zik nettruḥu anda nebɣa neddu, si zik nettruḥu anda nebɣa neddu, ar tmurt mi ara d-nejbu, ar tmurt mi ara d-nejbu, asmi ara iḍaq rruḥ. Iḥu! JSK ay nesɛa, dinna ma nruḥ. JSK ay nesɛa, anda nebɣu ma nruḥ. JSK ay nesɛa, anda nebɣu ma nruḥ. Tanemmirt-nwen akk, aḥuddu aḥunu fell-awen. Donc ass-agi, nekkini bɣiɣ ad fkeɣ ameslay akk i les jeunes, akk wid yebɣan ad d-alin, ad yi-d-xedmen kan un, neɣ ur ẓriɣ d acu i bɣan ad xedmen. Xedmet-iyi-d kan un neɣ deux, ad ken-id-saliɣ. Ass-agi ad wen-fkeɣ akk 10, 10 dqayeq, 5 dqayeq, ad nehder ɣef la JSK, ad nehder akk, ad nehder ɣef la JSK ɣef tmurt taqbaylit. Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan. Aql-aɣ deg yiwet n teswiɛt, ay atmaten, deg yiwet n teswiɛt meḥsub leḥris ameqqran di kullec, di kullec. Tamurt taqbaylit, surtout, surtout tameslayt taqbaylit, bɣan ad tt-rekḍen le plus vite possible, llan wid yettuxellaṣen, llan wid yesɛan iṣurdiyen. Donc, aql-aɣ nufa-d aṭas n leḥwayeǧ. Donc, ad s-d-iniɣ ay Arican, ayagi, bon, atan ceggɛeɣ-ak-d une vidéo anda i k-wwin mmi-k, ukren-ak-t, parce que tugiḍ ad txellṣeḍ ɣef la drogue i teznuzuḍ, atan la vidéo tefḍeḥ, attan di Facebook. Donc, ay Arican, ur neḥwaǧ ara wid yeznuzun la drogue di JSK. JSK teṣfa, tgerrez, d tafamilt. Keččini ay Arican, teẓriḍ belli même mmi-k, ma d akka i k-id-smektiɣ, xedmen-ak chantage, anda txellṣeḍ aṭas, aṭas usurdi pour récupérer ton fils à cause de la drogue. Donc, ay Arican, c'est pas la peine, ad teqqimeḍ tranquille. Sɛiɣ d'autres vidéos. Bon, atan ceggɛeɣ-ak-d des vidéos di Facebook ɣef la drogue. Mazal ad k-ceggɛeɣ des vidéos ɣef tlawin, tameṭṭut-ik ad k-tebru. Je te jure que tameṭṭut-ik ad ak-tebru. Ẓriḍ, ad txedmeḍ, ad k-fkeɣ 2 jours. 2 jours. Yumayen. Ad k-fkeɣ ass-agi. Ass-a, d uzekka, slazekka. Soit tu vas renoncer ɣef la JSK-agi, ad tekkseḍ iman-ik, neɣ ad tceggɛeḍ les vidéos i ɣ-ttceggɛent tlawin, les vidéos, yeɛni ad k-d-iniɣ tafamilt-ik ad truḥ, ad truḥ twacult-ik, ḍebber aqerruy-ik. Ḍebber aqerruy-ik. Ad k-qqareɣ, tebɣiḍ ad teqqimeḍ tranquille, ad tu vas renoncer, ad txedmeḍ anan, ad txedmeḍ en direct. Akken i d-tenniḍ ɣef Lwennas Meɛtub, akken i d-tenniḍ ɣef Mellal, ɣef Seksu, ɣef ddin n Ṛebbi-inek, neɣ ad k-d-ceggɛeɣ les vidéos-agi ɣ-d-ceggɛent tlawin, ad k-d-ceggɛeɣ les réseaux sociaux, yerna ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, tawacult-ik, ahat zemren ad k-id-awin deg xmir. Ḍebber aqerruy-ik. Aṭas n ccɣel, aṭas les vidéos i ɣ-d-ceggɛent tlawin, tilawin, ay Arical, il y a des femmes qui nous ont envoyé des vidéos. Ḍebber aqerruy-ik, ad tettixreḍ i ddin n Ṛebbi la JSK-agi, neɣ ad k-id-feḍḥeɣ. Dagi zemreɣ ad k-d-iniɣ. Ad nruḥ ar wagi akka d-isektaren akka, ur k-sɛiɣ ara gma, am i keččini, ad k-blokiɣ axir akken ruḥ ad nɛeddi a Ṛebbi-inek. Bon, win yebɣan ad d-yali, ad ɣ-d-ixdem, Sufyan ad iruḥ. Sufyan ad iruḥ. Ad k-id-sɛeddiɣ a Sufyan. Ulamma yeɛni ur ẓriɣ ara ma tegzist. Sufyan ad iruḥ-agi. Azul fell-ak a winnat. Anaẓuri-agi neɣ isem-ik. Aha, akken a gma la vidéo. Azul fell-ak. Azul fell-ak a Sufyan ad iruḥ. Allô? Tsetḥaḍ ad d-thedreḍ neɣ amek? Ruḥ iḥreq ddin n Ṛebbi-inek. Ssuliɣ-k-id bac ad tessusmeḍ. Ruḥ inɛel ddin n Ṛebbi imawlan-ik a ṣṣal ṛṛas. Hḍer-d ah! A ccmata. Ruḥ inɛel ddin n Ṛebbi-k. Ruḥ inɛel ddin n Ṛebbi-inek. Ruḥ inɛel ddin n Ṛebbi-k. Ay niyek. Mi bɣan ad d-yali, ah. Alors, Dda Ḥmed, quelques grammes, acu-t wagi? Ruḥ inɛel ddin n Ṛebbi-k, akka ad k-blokiɣ, ah. K-blokiɣ, ḥareq ddin yemma-k a ccmata. Bon, wi bɣan ad d-yali? Wi bɣan ad d-yali ad ihḍer ɣef Mellal, ɣef la JSK. Ma d, c'est-à-dire ad ihḍer, xas il est contre, ad d-yali ad ihḍer, ma temlik-agi, akked tmesxara-agi, akked, c'est pas la peine, wigi ur nessin ad hedṛen, neɣ ur ẓriɣ nekkini, ttawin lweqt pour rien du tout. Ma lwan, ma tella tin ad d-ihḍren, llant terkaḥin tiqbayliyin neɣ kfant? Aha kan, j'aimerais bien ad waliɣ tarkaḥt ara d-yalin ad tesken akka tudem-is. Aha, ahamt kan, anda kan tellamt a tirkaḥin. Ulac, ulac tin ad d-yalin. Incroyable. Incroyable. Ulac. Aha kan ma tella tin ad d-yalin, ma tella terkaḥt ad d-yalin, neɣ ad nessiwel i tlawin. Parce que tilawin i d irgazen, wala kunwi. Voilà, les attitudes incroyables. Ahamt kan anda kan tellamt a tirkaḥin, ah. Nɛeddi n Ṛebbi, nekk, Maǧid Feddag-agi, le son i d-tiniḍ, ruḥ ad tqeɛɛdeḍ aportable-ik. Ruḥ ar Ooredoo ad k-d-ixdem ayen. Wagi parle avec moi. Ana, je parle pas avec toi, ay aɣyul, a Ḥmed Ɣarib-agi. Je parle pas avec toi, a ccmata. Ma tebɣiḍ ad d-taliḍ ad d-thedreḍ pour tout le monde. Je parle pas avec toi, je n'ai rien à foutre avec toi. Heddreɣ i medden. Heddreɣ à 846 personnes, 850 personnes. Heddreɣ i keččini, a ccmata, acu xedmeɣ yes-k? Axxam yeččur d isɣaren, ulac wi s nehreɣ aɣyul neɣ amek? Ah, kan ma yella wa d-yalin. Fufu. Akken, atan nerra-yak-id awal a Fufu, akken wali. Ata, ad d-tiniḍ sali-yi-d. Mačči err-iyi-d awal. Sali-yi-d, ini-d sali-yi-d. Err-iyi-d awal. D awal ay k-id-rreɣ. Ruḥ a Fufu, ah. Aha, nceggeɛ-ak-in a Fufu. Atan ulac, atan, ɛeddi a Ṛebbi-inek. Bla Ṛebbi ad k-blokiɣ, ma tuɣal akk ad twalaḥem d aberkan akk. Alors, Ḥsen Mesɛud-agi, le son, ruḥ ar yemma-k ad k-d-texdem le son. Win ur nsell ara, qu'il aille au diable, hein. Win ur nsell ara, ad iruḥ ad, 900 personnes sellen-d, kemm ur tselleḍ ara. Ruḥ ar Ooredoo, ruḥ ar Yarican ad k-d-texdem le son. Bahi, Brian, Bahi, Bahi, ad k-id-nsel a Bahi. Ixuṣṣ ṣṣut, Nassim, aba, ruḥ ar Yarican, ad k-d-texdem Ooredoo, ila ṣṣut. Ɛebderreḥman Celli. Ɛebderreḥman Celli, ur ẓriɣ ara. Nceggeɛ-ak-in keččini anata. Ulac, kfan waqil yergazen, wellah ar kfan. Gwara, gwara ddala, d aggus i d-yeggran, d aggus. Ẓriɣ, ẓriɣ, la le son, yella kullec, yella, arraw leḥram kan exprès. Amek wagi, sali-yi-d. Tufiq Amaziɣ. Hada a Tufiq, ceggɛeɣ-ak-in l'invitation. Awa, d arraw leḥram exprès. Arraw leḥram. Azul a Tufiq. Azul fell-ak a Tufiq. Allô. Allô. Ulac msakit, ulac. A Tufiq, ur tesɛiḍ ara, ur tesɛiḍ ara la connexion, ulac, a Tufiq a gma. Winna, Usalem-agi, ruḥ ar yemma-k ad k-d-texdem le son. Azul a Dda Ḥmed, un vrai phénomène Dda Ḥmed, ad ɛeddi a Rebbi, kemm d phénomène nekkini. Ur k-ttblokiɣ ara, meɛna la prochaine fois ad k-blokiɣ. Alors, ulac Iɛerbuben, la JSK, il faut vous parler du passif de Aït Mouloud et son histoire. I kemmini, ay aṭeḥḥan, ur tessineḍ ad d-hedreɣ. Tzemreḍ ad ddmeḍ amikru, ad ddmeḍ aportable, ad d-hedreḍ kan i d-hedreɣ. A ccmata. Tḥemmlem ad tmekknem abɛaḍ, tḥemmlem, ah? Muḥend Geẓẓan, Muḥend Geẓẓan, atan le son, ad k-id-yuɣal très bien. Ok, là, le son, a Muḥend Geẓẓan, je pense que t'as un problème avec ton téléphone, a Dda Ḥmed. Bon, tout va bien. Igerrez. Il faut nous trouver la solution pour sauver la JSK. Nekk ad d-afen la solution, ya. Nekk i yettaɣen imelyaren, ya. Ttaɣeɣ imelyaren a gma nekkini. Alors, Sofiane, Sofiane i k-yeqqar d Yarican kan i izemren i la JSK. Ba, Yarican drogué, yeznuzu la drogue, kksen-as, ukren-as mmi-s, ixelleṣ kada wa kada bac rran-as-t-id. Yelha. Lhadi n At Lḥusin, azul a Lhadi. Acḥal aya ur d-tbaneḍ ara a Lhadi? Acu yuɣen akka? Acu yuɣen a Lhadi? Acu k-id-ssaliɣ a Lhadi? Lhadi, a Rebbi, acḥal aya ur k-walaɣ ara. Ah, ya ssiɛqa, lǧemɛa n Sariǧ. Teǧǧiḍ-aɣ acḥal ayagi a Lhadi. Ah, nceggeɛ-ak-in a Lhadi l'invitation, ad d-taliḍ, ah. Ad nqeṣṣer ciṭuḥ, ad d-nehḍer cwiya. Ruḥ nɛeddi a Rebbi, keččini Yidir-agi, asmi-s wagi. Asirem aqbayli. Ma ad d-yalin ad d-ihḍer ciṭuḥ ɣef la JSK. Aql-aken-id 1160 personnes. Yiwen izmer ad d-inṭeq. C'est grave, hein? Teɛsam kan acu ad d-yini Ḥmed Aberkan. D aya. Ad d-iniɣ aẓẓan nekkini, ha-t-a win ara d-iniɣ, ha, ruḥet ad tḍergem, ha. Kunwi ur tessinem ad thedrem. Alḥemdulillah, attan la marche Fort National azekka. Enfin, attan la marche Fort National. Azul a Lhadi, azul d aḥmayan. Azul a Dda Ḥmed, ça va? A keččini, amek tettiliḍ? Acḥal ayagi? D ayen a Dda Ḥmed, aql-aɣ nxeddem, ad tettwaliḍ. Ah, très bien. Ihu. Ah, mazal-ik teqqareḍ neɣ tesɣareḍ? Leqraya, Dda Ḥmed. Leqraya, mazal. Leqraya toujours. Azul fell-ak a Lhadi. Azul a Dda Ḥmed. Aql-aɣ ɣef JSK-nni toujours a gma Lhadi. Donc, ad neslim akk Smaɛil Ansaric qbel, ad neslim akk Smaɛil Ansaric. Ccah win ur nebɣi ara. Même Lǧemɛa Ansaric. Ah, Lǧemɛa Ansaric fidèle à la JSK. Et on soutient Mellal. On soutient Mellal. Et c'est, lakin d laqrar ad tuɣal JSK s amkan-is, avec le soutien de tous les Kabyles. Voilà quoi. Donc, keččini, akken i twalaḍ, akken i tetbeɛḍ akka cṭaḥ les informations, rbeɛ-nni kkaten akk amek ara ṣabben. Ah, tarbaɛt-nni n Yarican Ayt Mulud. Ur ten-ssineɣ ara, mais tabaɛeɣ akkagi. Ẓriɣ kan yiwen isem-is Yarican, yenna-yas Mellal, lɛeqliya تاع Meɛṭub, Dcur, irkelli. Ẓriɣ déjà rien que pour ça, rien que pour ça, ilaq ur s-ttaǧǧan ara irkelli akk ad d-iqerreb akk ar JSK. Ad ǧǧen kan Mellal ad yexdem tranquille. Et puis voilà. I winna d-yettṣufan akken daxel lǧameɛ, ixeddem les selfies daxel lǧameɛ. Winna dɣa ilaq i la JSK? Ur t-ssineɣ ara wagi, Dda Ḥmed, wala jamais wala. Ayt Mulud, qqaren-as Ayt Mulud. Ɣef Yarican-nni, Yarican-nni s-yeqqaren Mellal, lɛeqliya تاع Meɛṭub, et tout, Dcur, seksu, irkelli. Winna Dda Ḥmed, winna wehmeɣ akk amek i s-ǧǧan irkelli. Non, yella wayeḍ, yella wayeḍ. Du mal de Meɛṭub, neɣ du mal n tudrin, neɣ la Kabylie. La dernière fois, xedmeɣ-d zeɛma une intervention, yenna-d azul fell-awen, ikemmel-as akk s taɛrabt jusqu'à la fin. Ouais, ma amek i d-ɣli JSK gar ifassen n lɛibad am widak. C'est une chance pour nous, iruḥ-d Mellal, ad nbeddet akk yid-s. Et ad s-nini aql-aɣ yid-k, ad s-d-nefk ifadden. Donc, Lǧemɛa Ansaric akk, Lǧemɛa Ansaric sont prêts ad xedmen la marche, hein. J'espère, j'espère, bah oui. Bah oui, j'espère. Lǧemɛa Ansaric, akk tudrin akk qui sont reliées à Lǧemɛa, ama d Aqerru Buyana, ama d Ṣwamaɛ, ama d At Zellal, ama akk tout le monde. Tout le monde, tout le monde. Ama d Tawrirt Ɛeddan, ama d At Xlili, ama akk tudrin. Akk tudrin, akk tudrin akk d Mellal. Voilà. Axaṭer asmi yerɣa uxxam, d netta kan i d-iruḥen ad yessexsi times. Yesɛa lkuraj, yefka-d tadrimt, contrairement à ce qu'ils disent, ce que disent certains, ulac ur d-yewwi, si, si, yewwi-d, yerna anef tura i tedrimt-agi, déjà le fait que iruḥ-d dans les moments difficiles, yesseɣra aqerruy-is, il s'est mis à dos des gens, meḥsub ur yebɣin ara ayen yelhan, des gens mal intentionnés, il s'est mis à dos tous ces gens-là, et iɛemmed ad yesɛu uguren, mais iruḥ-d quand même, iwexxer ara, ibedd, yeǧǧa tafamilt-is, rien que pour ça, ilaq ad s-nerr tajmilt tameqqrant i Mellal, u ad s-nini aql-aɣ yid-k, et voilà, jusqu'au bout, on est avec Mellal. D aqbayli, d aqbayli, am nekkni, aql-aɣ yid-k a Mellal. Voilà. Et tanemmirt i keččini a Dda Ḥmed, wayen i txeddmeḍ. Tanemmirt a Ḥuddu Ḥunu fell-ak, yeɛṭik ṣṣeḥḥa kečč i d. Saḥit a Dda Ḥmed. Tanemmirt-ik a Ḥuddu Ḥunu fell-ak. Merci a Dda Ḥmed. Tanemmirt-ik. Tanemmirt. Donc, Ansariǧ, Meqleɛ, attan akk akked Mellal. Attention, daɣen takit, ilaq, on va pas oublier que Lǧemɛa Ansariǧ, Mekla, akked tudrin i s-d-izzin, c'est parmi les, enfin, la région la plus nombreuse, ama di les villages, ama di les citoyens, enfin, l'effectif, on peut dire ça, l'effectif, c'est-à-dire C'est la région la plus nombreuse de la Kabylie. Aṭas ur neẓri ara belli tamurt-agi n Ǧemɛa n Sariǧ, Meqleɛ irkelli, acḥal n villages i yellan ɣur-s, kan ad twalim acḥal lɣaci tesɛa, tellement, justement, le recensement ur yettwaxdem ara depuis 2009 neɣ acu, lukan ad tewteḍ ar Google, Mekla, les villages i s-d-izzin, Lǧemɛa n Sariǧ, daɣen takit, c'est une commune, acḥal les villages i s-d-izzin, d ayen ur tettamneḍ ara. Ṣwamaɛ diɣ tuɣal c'est une commune, acḥal les villages diɣen i yerraṭacin ar ɣur-s, c'est quelque chose de vraiment de grandiose. Alors, ad nwali ma yella win yebɣan ad d-yali, parce que ur ẓriɣ ma tsellem-iyi-d, axaṭer j'ai eu un appel, ẓriɣ anwa d-yessawlen, de la vérité. Xedmet-iyi-d 5 sur 5. Ṣaḥit a Sufyan, kečč d argaz lɛali keččini, Allah yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Taqerbuct, le grand village. Ur d-nniɣ ara Lǧemɛa n Sariǧ c'est le grand village. Nniɣ-ak-id c'est la région i yesɛan beaucoup de villages reliés aux communes de Lǧemɛa n Sariǧ, Meqleɛ, Ṣwamaɛ, tout ça, même Ṣwamaɛ, c'est une commune. Je connais très bien la région, Lexwali, ssneɣ mliḥ, ẓriɣ belli, lukan ad nexdem leḥsab belli la plus grande région de la Kabylie, d Lǧemɛa n Sariǧ, tout ce qui est rattaché à elle. Voilà, dagi bɣiɣ ad d-iniɣ. Donc, ad nsali. Bon, atan aɣ-d-slen, qqaren 5 sur 5, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ma yella wi bɣan ad d-yali, ad t-id-nsali tura. Y a pas de problème. Tura ma bɣam ad thedrem ɣef la JSK. Aql-aɣ nebɣa ad nqeṣṣer ciṭuḥ ɣef la JSK. Atan di Larebɛa, atan xedmen, ils doivent soutenir Mellal. Ṣḥab Tizi Raced, Mellal-nwen, vous devez le soutenir. Ur gganet ara. Ẓriɣ, ẓriɣ, ṣḥab Tizi Raced, d acu tettxemmimem. Ah, Mellal, il est à vous, il vous appartient. Fehmeḍ? Mačči Meṣṭafa Meɛzuz i tewwim-t-id, a wen-ixeddem les discours-nni n yiḍes. Ad tceqqirem dinna, Mellal-nwen, ilaq ad takum i ṣḥab Tizi Raced. Ṣḥab Tizi Raced dagi d aṭas les villages i tesɛa. D aṭakit. Ilaq le plus vite possible, ṣḥab Tizi Raced. Avec Larebɛa, Tizi Raced, Micli, cwiya cwiya, ad nexdem ayen ilaqen, voilà. Ṣḥab Buzgan akk ak-qqaren vive Mellal. Riyaḍ Ɛeccab ak-iqqar, oui, je peux intervenir. Riyaḍ. Yusef, Yusef, aǧ ad ixdem Riyaḍ, ɛawed-iyi-d Riyaḍ, azul. Azul a Dda Ḥmed. Azul a gma, azul, aḥuddu aḥunnu fell-ak, kečč i d-yulin ɣer ɣur-i. Azul a gma. Ur k-yuɣ wara. Tanemmirt-ik a gma. Acu ara d-tiniḍ akk ɣef ccɣel-agi? Riyaḍ Ɛeccab si Fransa. Voilà. Azul fell-ak a Riyaḍ. Nekk ad k-d-iniɣ, aḥuddu aḥunnu fell-ak. D acu tettxemmimeḍ akka? D acu twalaḍ? D acu ara d-tiniḍ akk i wigi d-yettwalin? Tehlek-aneɣ JSK a Dda Ḥmed, malgré aql-aneɣ di lɣerba, nehlek. Tura wigad-agi, acu bɣan? Teqqim JSK, bɣan ad tt-kemmlen, bɣan ad tt-awin. Justement, d acu ara sen-tiniḍ, d acu ara sen-tiniḍ, d acu ara sen-tiniḍ i warrac-nwen? D acu ara sen-tiniḍ i warrac-nwen, i la région-nwen, d acu ara sen-tiniḍ? D acu i ilaq ad xedmen? Est-ce que tzemreḍ ad sen-tefkeḍ un conseil? Est-ce que tzemreḍ Oui, bien sûr, bien sûr. C'est pour ça que j'ai appelé là. C'est pour ça que d-ssawaleɣ a Dda Ḥmed. Nekkini ad ttafeɣ di Fransa, nekkini Bugni i yeɣran. Aḥuddu aḥunnu fell-ak. Taddart n Dda Sliman. Taddart n Ḥmed Umerri. Ḥmed Umerri d lǧiran, Bubadu d lǧiran. Kif kif, nekkini Bugni i yeɣran, taddart n Sliman, Allah yerḥmu. Ad greɣ tiɣri akk i tudrin n Leqbayel s umata. Wigad-agi qasen-aneɣ-tt-id ar ṛṛuḥ. JSK d ṛṛuḥ, JSK. JSK, c'est l'âme. D ul n lɛebd. D ul. D ul n la Kabylie. Voilà, c'est le cœur, c'est l'identité, d kullec JSK. Ma truḥ JSK, c'est fini. Ma iruḥ Mellal, c'est fini. Ayen i yexdem Mellal, personne ur t-ixdim ara i JSK. Yerra-d iseɣ, yerra-d nnif i JSK. Nuɣal nettwali tifinaɣ deg imayuten n JSK. Tifinaɣ i yettarun ismawen imyeɛbiyen deg imayuten s teqbaylit. Ifa-d JSK tkerker asmi d-iruḥ Mellal. Mellal yekkes-itt-id seg ifassen n wuccanen i d-yekkes JSK Mellal. Il y a les résultats, yewwi-d, yerra-d le stade, yettruḥ-d twaculin, yettruḥ-d les familles, les joueurs sɛan une résidence permanente, ur kerrun ara les hôtels. Ur ttwalin ara akk annect-agi. Yettruḥu ar tudrin. Anwa le président i yettruḥun ar tudrin, yettnadi ɣef les joueurs, yesteqsay ɣef tudrin? C'est qui qui a fait ça? Il y a personne qui l'a fait, il y a que Mellal. Mellal, c'est le président deg umkan-is. Wigad-agi, ils sont parachutés. Wigad-agi, aɣ-awten i ṭṭlam. D iɣerdayen, d iɣerdayen. Ah, wigad-agi, a Dda Ḥma, ad tt-yeɛben ɣef iqerray-nneɣ. Ma teqqim JSK deg ifassen n wigad-agi, adios, c'est fini la Kabylie, dayen. Acu d-iqqimen, acu d-iqqimen a Dda Ḥma di la Kabylie? Yak JSK. Mi nebɣa ad ncetki, ad d-nenṭeq, ad nruḥ ar lestad ad d-nenṭeq. JSK i ɣ-d-issenṭaqen. JSK i ɣ-d-ittaken tout. Wayeḍ, inahenni, Zéro Kabyle-nni, la compagnie Zéro Kabyle, ça commence par JSK. Acu i bɣan ad xedmen? Ad mḥun akk tout ce qui est kabyle. Tout ce qui est kabyle ad t-gezmen seg iẓuran. Teqqim-d JSK-agi, terwi-ten, terḥa-ten. JSK tenɣa-ten. Ma kksen-aneɣ JSK, oh, dayen, tura akk d nekkni d Leqbayel, neɣ nekkni, on n'est rien du tout nekkni. Ma truḥ JSK. Ma truḥ JSK, c'est fini pour nous, a Dda Ḥma. Alors, ad greɣ akk tiɣri i tudrin n Leqbayel, ad ṣubben ar Tizi Wezzu, qeccuc meccuc wigad-agi, out si la Kabylie, out akk si Tizi Wezzu yakk, ad ffɣen akk si Tizi Wezzu, ur ten-neḥwaǧ ara. Oh, ur yessin ara même pas un mot s teqbaylit, ad d-iruḥ ad yeḥkem nekkini JSK. C'est une honte pour nous. D wigi i yefkan axeṣṣar, justement. D les Algérois-agi i yefkan axeṣṣar i tmurt taqbaylit. Nekk cfiɣ kra n win ara ikecmen Alger, d aqbayli, akken ad ikumaṣi ixeddem dinna la boulangerie neɣ pâtisserie, ma ad d-yaweḍ ɣer taddart, yettawi-aɣ-d taɛrabt. Nekkni nesmeḥsis-as. En plus, ccɣel lweqt-nni, lɛaṣima, la capitale. Finalement, yettawi-aɣ-d, ḥaca lmerḍ, yettawi-aɣ-d aṭṭan. Aṭṭan i ɣ-d-yewwi. Lehlak. D aṭṭan i ɣ-d-yewwi. C'est ça. Alors, ẓra, a Dda Ḥma, merci bien pour tout ce que tu fais, yeɛni, ɣef ccɣel-agi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, k-ibarek Ṛebbi. Yeqqen ayen din di live ɣef ccɣel-agi, ad nessaki lɣaci. Parce que c'est un point très, très sensible, JSK-agi. Axaṭer nekkni tura s-neqqar, nitni ur gganen ara nitni, la xeddmen lecɣal-nsen. C'est à nous de mobiliser. Ah, oui. Exactement. Akked učamar-nni, l'intégriste-nni, mmi-s n leḥram-nni, l'intégriste-nni, winna dɣa, winna c'est un danger, winna. Ayt Mulud-nni, ah. Winna ixeddmen ssilfi daxel lǧameɛ. Ad iruḥ ɣer lǧameɛ s aqendur-is, ad d-iruḥ ɣer JSK dinna, قل هو الله أحد. Ah, c'est-à-dire, alors que normalement, le football, d leḥram di l'islam. Parce que le football-agi, il a été créé par les Anglais. Enfin, par les Chinois, il a été repris par les Anglais. Donc, les Chinois, déjà, le football, lameɛna, les Anglais, c'est amélioré, tout ça. Alors que les Anglais, ils n'ont rien à voir avec l'islam, les mécréants, wigi, sliɣ-asen nekkini i uṭeḥḥan-nni n Yarican, lukan d terbaɛt-nni, arraw n leḥram i s-d-izzin, ncallah, ncallah, ya Rebbi, ncallah, ya Rebbi, ad s-tiniḍ Rebbi-agi d l'avant-centre. Ncallah, numéro 10, Rebbi, ncallah, ya Rebbi, numéro 9. Netta marqué les buts. Wallah, ma ttneḥcam, ma ttsetḥin. A Dda Ḥma, As-iqqar lɛeqliya n Meɛṭub. Uɣyul. Aɣyul-nni tura iban. Winna tura, winna iban, winna drogué, winna atan nesɛa une vidéo fell-as, atan nxeddem ass-agi la première vidéo fell-as, mi s-kksen akken i mmi-s, ukren-as mmi-s, ɣef laǧal la drogue, ixelleṣ pour récupérer. Tura nekkini sɛiɣ d'autres vidéos, netta d kra n tlawin, ẓriɣ, ad t-id-feḍḥeɣ, ad s-kkseɣ ɛeryan di tmurt taqbaylit, tagi d yiwet, wa s-kkseɣ ɛeryan ar twacult-is. Ad fkiɣ-as 2 jours, sin yumayen kan, ur s-xeddmeɣ ara ssmana, 2 jours. Ad d-inni belli nekkini, je vais pas être président de la JSK, neɣ ad t-feḍḥeɣ, ad s-ceyyɛeɣ les vidéos, tawacult-is akk ad tt-cemmteɣ, wa ad yettwacemmet akk di l'Algérie kamel, ad t-id-ḍeggreɣ ɣer Facebook. Ad t-id-ḍeggreɣ, akk les vidéos i d-ceyyɛent tlawin, xaṭer yenna-yas tiqbayliyin sehlen, mi llant tid i t-ifilmin, yenna-yas tiqbayliyin kan akka, xdem ayen i s-iɛeǧben. Mi ẓer ay ara icerreg dinna la vérité. Aḥeqq Rebbi ar d-iferrej wixer. Xas kkes iman-ik, fkiɣ-ak 2 jours, yumayen, ad tekkseḍ iman-ik di la JSK. Neɣ aḥeqq Rebbi, ar d ak-cemmteɣ tacmat-nni, ar Ḥmed Uyeḥya ma yettwacemmet, akken ad tettwacemteḍ keččini. Yerna ma k-cemmteɣ, ma icemmet-ik Ḥmed Aberkan, d aɛessas n tmurt taqbaylit i k-iwten. Alors, ḍer aqerruy. Nekkini, ad ssiwḍen lexbar, belluɣa lɛarabiya, ur ssineɣ ara amek ad s-d-iniɣ. Donc, ya Richard, عندي des vidéos تاعك مع نساء. نساء هذوك بعثوا لي كاع les vidéos تاعك. Donc, إلا كان بغيت، amek i s-qqaren s taɛrabt, ad teǧǧeḍ la famille-inek, sauvegarder ta famille. Tu démissionnes, tu vas faire un live le plus vite possible, 2 jours, نعطيك 2 jours, يومين. Tu vas faire un live belli texḍiḍ président de la JSK, texḍiḍ, tu laisses Mellal travailler, neɣ ad k-id-feḍḥeɣ, je te jure que tu vas regretter ta vie, ddunit-ik, ar d ad tt-tendemmeḍ. Tacmat, la famille-inek, ula ma tettneḥcameḍ ara, tcemteḍ si zik. Lameɛna ccɣel-agi, je vais détruire ta famille. D ad détruire, ad k-détruire, am kečč am ayetma-k, akk ayen txedmeḍ akk, ayen akk txedmeḍ ata ar ɣur-i. Il est là. Ama, ay a Richard, tout ce que tu as fait. Wasmi tesɛiḍ armi d tura, je te jure que tu vas le regretter. Yerna as-d-iniɣ yiwet lḥaǧa, bac ad iẓer, bac mačči d tmesxir. Ad k-d-iniɣ kan ay a Richard, ad k-d-iniɣ yiwen wawal kan. Il y a 10 jours de ça, il y a 10 jours de ça, mmekti-d d acu txedmeḍ, sɛiɣ la vidéo-inek. 10 jours. 10 jours de ça deffir, ẓriɣ d acu txedmeḍ, sɛiɣ la vidéo-inek. Alors, ay Richard, ḥader ad s-teqqareḍ Ḥmed Aberkan tmesxir, neɣ sɛiɣ d acu swayes ara, ma k-d-iniɣ, ad k-id-awiɣ i lqaɛa, ad k-id-awiɣ i lqaɛa. Akk widak i k-d-iqqaren, ncallah ya Rebbi, ncallah ya Rebbi, ad beddlen awal-agi, ncallah ya Rebbi, ad t-rren, ncallah, akken i t-id-nniɣ iḍelli, ur s-ttɛawadeɣ ara ass-agi. Voilà. Voilà, Dda Ḥmed. Tanemmirt-ik ɣef wayen txeddmeḍ a Dda Ḥmed, nekk ad d-greɣ tiɣri. Yakk les villages de la Kabylie, il faut se mobiliser contre l'équipe-agi. C'est des voyous, wigad-agi. Wigad-agi, c'est des voyous, bɣan ad rẓen taqbaylit, bɣan ad rẓen la Kabylie. Alors, je dénonce wigad-agi. C'est pas la peine, il faut barrer la route au plus vite possible. Yerna daɣen taki tella yiwet lḥaǧa, nekkini je vais lancer un appel i Leqbayel. Le stade-agi umi xedmen akka, le stade-agi ajdid, umi xedmen akk tibutikin, y a pas de boutique. Y a pas de boutique dans les stades. Lɣaci ruḥen ad ferrǧen lmatch ad ffɣen. Ulac tibutikin, ulac le parking. Le parking est gratuit, il est payé dans le ticket-nni axelṣ le stade. Voilà. Les agents de sécurité ara iɛassen ayen tikeryas ttuxellaṣen di ticket-nni. Ma d tin akk les boutiques-nni yeznuzuyen les frites s zzit-nni 1940, neɣ ay tmesxareḍ akk les boutiques-nni deg le stade-agi ur existint ara, ḥaca di tmurt ay existint. Donc, Richard, tibutikin-agi, d acu i ttgabaren wigad n Dda Ḥmed? D acu i ttgabaren? D acu i ttgabaren? Ulac tibutikin, ulac tibutikin-nni, ad uɣalent les parkings akk. Ad uɣalent d tikeryas ara ikecmen ar daxel. Ulac tibutikin. Mellal yuqa-yasen dagi, dagi i sen-yuqa Mellal, di tyersi i sen-yuqa. Issew-iten. Kfan les sandwichs, kfan les parkings-nni, kfa lmus di lestad, ad ten-ẓerreḍ, ad ten-ẓerreḍ. Ẓriɣ ad ak-qqareɣ, llan wid ikecmen ɣer l'hôtel, ttɛicin au nom de la JSK. Ya Richard-agi yettawi-d tikeryas, yettawi-d tikeryas s yisem n la JSK. Ɛni drus i xedmen? Iḍelli kan i d-iffeɣ i lḥebs uṭeḥḥan-agi. Malka Zlaf-agi, gma-s c'est un terroriste, même netta c'est un terroriste. Ayt Mulud-agi d amakar. D amakar ikeččem tura lǧameɛ, yeqqar-as a Ṛebbi semmeḥ-iyi, a Ṛebbi ṣṣer-iyi, a Ṛebbi, bla Ṛebbi kemm, iṣṣer-ik a Ṛebbi. Tukreḍ les équipements de winat, il était dans le handball. La fédération, tukreḍ, bla Ṛebbi car tu vas payer. Ar tura mazal, mazal kan ad tbeddel akk ciṭuḥ teswiɛt. Tu vas payer, Ayt Mulud ad tettuxellṣeḍ. Ḥader anda s-teqqareḍ ad k-ikubri Nordin Ayt Ḥemmuda. Ah? Ḥader ad s-teqqareḍ ad k-ikubri Ayt Mangellat-nni, lmir-nni n Tizi Wezzu. Ulac wa k-ikubri. Ulac wa k-ikubri. Xaṭer ma ikubri Ayt Mangellat, ma ikubri-k Ayt Mangellat, ad yawi ddeɛwessu n Ayt Mangellat. Ayt Mangellat-nni Mbarek, ah? Ah, Mbarek, Mbarek, ouais, ouais, ouais. Ad tawiḍ ddeɛwessu. Alors, ulac wa k-ikubri. Ẓriɣ deg yiwet tmurt akk. Deg yiwet tmurt akk, deg yiwet la région, bla Ṛebbi, car tu vas payer. Ddeɛwessu n teqbaylit tewɛer. Donc, a Dda Ḥma, nekkini ad ǧǧeɣ amkan i wiyaḍ, ad ǧǧeɣ amkan i wiyaḍ, j'espère le message-inu iɛedda. Nekk ad s-iniɣ i Mellal, i Mellal, aḥuddu aḥunnu fell-ak, kemmel, aql-aɣ yid-k, atan aql-aɣ 1040 personnes, atan ḥaca win ak vive Mellal, surtout, surtout, la qqaren-as Nassim, Nassim, amek i s-qqaren tura uqcic-nni, Nassim Ben Ɛebderreḥman. Nassim Ben Ɛebderreḥman, il est aux côtés de Mellal, d netta i d directeur général, ur ẓriɣ ara acu ixeddem exactement. Donc, Nassim Ben Ɛebderreḥman, ad teslim fell-as, qeṣṣreɣ yid-sen leɛca, donc j'ai parlé avec Mellal. Mulud Ɛibud, Mellal, l'avocat Dda Lmulud, Dda Lmulud, Dda Lmulud, nniɣ-d belli Dda Lmulud, d ayen akk ur ẓriɣ ara amek ad t-id-sfehmeɣ Dda Lmulud akk. Dda Lmulud d agiṭar, d amanṭul, d lɛud, d apiano, d ṣaḥ, ay d-mtleɣ akk. Ay ijebbed, ay ijebbed nnif armi d amnar. Dda Lmulud. Wellah, ay ijebbed nnif armi d amnar. Dda Lmulud, nɛak-id d l'orchestre, waḥed, d l'orchestre n JSK. Ad neslim akk fell-asen, ad sen-nini, kemmlet axeddim-nwen, nekkni aql-aɣ dagi. Voilà. Voilà, donc, nekkni aql-aɣ dagi. Ok. J'espère le message-inu iɛedda. Keččini a Dda Ḥmed, tanemmirt-ik ɣef wayen txeddmeḍ. Ad tesliḍ i live-ines souvent, ad k-iṭṭef Rebbi afus, awer thelkeḍ, awer teɣyiḍ. Aql-aɣ wellah ar xaṭi, madam mazal nekkat aqerɛa n ccrab, ẓer amek i xeddmeɣ nekkini. Taṣennart deg wasif, aqerɛa n ccrab, aql-i très bien. Ulac d acu i ixuṣṣen. Santé, santé a Dda Ḥmed, ad k-iṭṭef Rebbi afus. Ad ǧǧeɣ amkan i wiyaḍ, ad k-ibarek Rebbi, je te souhaite une bonne soirée. Tanemmirt-ik, ugad-agi yebɣan ad rkin taqbaylit, nekkni ad ten-irekḍen, nekkni ad ten-irekḍen ugad-agi. Tanemmirt-ik a Dda Ḥmed, je te souhaite une bonne soirée. Bonne soirée, tanemmirt. Voilà, aḥuddu aḥunnu fell-ak a gma, ma yella wi bɣan ad d-yali diɣen takit, ad d-qṣer ciṭuḥ, ad d-ixdem kan un, deux, trois, neɣ acu, Karikab, Karikab, ad k-id-nsal a gma. Karikab, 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 anda akka telliḍ? Ad k-id-nsali. Karikab, ad k-id-nsali a gma, y a pas de souci. Ha-t-an a Karikab, ma yella wacu bɣa ad d-tiniḍ. Karikab, atan ceggɛeɣ-ak-in a gma, ma tesɛiḍ la connexion. Plus fell-ak. Azul a Dda Ḥmed. Azul, d aḥmayan a ddin Ṛebbi, drapeau-nni, ad tifeḍ-iyi waqila. Txuṣṣ-iyi yiwet. Yiwen ar dagi ar Paris. Txuṣṣ-iyi yiwet. Txuṣṣ-iyi yiwet, wellah, Ṛebbi ar tesɛiḍ. Je te jure, sɛiɣ yiwet Imaziɣen, ikkes-iyi-tt mmi, iwwi-tt Rran, deg wass-nni ur tt-walaɣ ara akk anda tella. Zeɛma kksen-as. Ah, ya Dda Ḥmed, tagi uɣeɣ-tt-id dagi, tagi uɣeɣ-tt-id di Stalingrad, tagi Leqbayel. Ma d tagi, wwiɣ-tt-id Wagnun. Nekk uɣeɣ-tt-id deg unna, uɣeɣ-tt-id deg Iɛekkuren. Tenna Imaziɣen akken, uɣeɣ-tt-id deg Iɛekkuren. Après, ur ẓriɣ ara, nniɣ-ak, nniɣ-ak sɛiɣ-tt, après, ur ẓriɣ anda d-ggreɣ, wwiɣ-tt-nni. Dɣa dayen, mmi iḥemmel ad izuxx akka ciṭuḥ s teqbaylit arkelli. Dayen. C'est un plaisir. Tanemmirt-ik a Ḥuddu Ḥunnu fell-ak, azul fell-ak a gma. Aql-aɣ nettqeṣṣir-d ɣef Mellal, nettqeṣṣir-d ɣef la JSK, nettqeṣṣir-d akk ɣef Iqbayliyen. Ẓriɣ acu d asuji n wass-agi, asuji n wass-agi iban. Ouais. Yesɛa ara la, yesɛa ara la akin la akka, tura asuji n wass-agi iban d acu-t. Tura, tura mazal la JSK-agi bɣan ad tt-rren ajunu, après dayen, ad tt-rnun ar lḥirak-agi. Ciṭuḥ ar xawa xawa, ciṭuḥ la JSK-agi ad s-sersen aqendur. Ah, dɣa dayen, après c'est bon. Dayen après c'est fini. Dayen akk ur teqqil akk ad d-tali la Kabylie après. Ttwaliɣ keččini, ad ttwaliɣ, imagine-toi, ad tawiḍ taḥessart ar lestad, ad tferriǧeḍ lmatch. Ouais, JSK, ouais, JSK, mačči JSK qqar. JSKM. Jeunesse Sportive Kabyle Musulmane. Umbeɛd, Allahu Akbar, dɣa tessum akk tiḥessarin dinna, les tribunes. Allahu Akbar. Tura mi d-idden, ilaq ad neḥbes ccɣel, Lyan TV ma ad tesɛeddi lmatch. Ah oui, ilaq ad teḥbes ma tẓall. Ilaq ad neḥbes nekkni, ddabex-nni ad s-rren rrif, après akken ad s-yeɛǧeb, ad s-yeɛǧeb. Wallah, aḥeqq Rebbi, nekkini di lḥebs, asmi lliɣ di la salle, mi d-yewweḍ lmeɣreb, amek i xeddmen, ad xedmen akka la ligne, ad kmasin ad ttẓallan. Nekkini, je suis pas d'accord. Je suis pas d'accord. Wallah, ma tẓulleḍ, nekkini, amaṭra-inu dinna Belɛerb, ad t-id-ssuɣ. Ad t-id-ssuɣ, ad ḍelqeɣ. Ulac wa ad d-iẓẓallen lǧiha-nni-inu, d acu ara iẓẓallen? Ulac. Wellah, a lukan weɛan amek ara yi-nɣen, amek ara wten s lmus, aḥeqq Rebbi ar d ad tt-xedmen. D acu? Iḥun Rebbi, comme sɣareɣ-ten arkelli, sɣareɣ-ten dinna, yerna seḥfaḍeɣ-asen ala ayen n diri. Jamais seḥfaḍeɣ-asen ayen yelhan. Aḥeqq Rebbi, jamais mi kecmeɣ ɣer lakul, mi ten-wwiɣ, ḥaca ayen n diri sen-seḥfaḍeɣ. Ur jamais seḥfaḍeɣ-asen ayen yelhan, akk ulac. Seḥfaḍeɣ-asen amek ara ttdragin, seḥfaḍeɣ-asen amek ara ḥemmlen, seḥfaḍeɣ-asen, d ayen i sen-seḥfaḍeɣ. Ulac. Ulac. Dayen, yekfa-yasen-tt-id tura Mellal. Tura Mellal ad sen-yeqqar a weddi, ma d idammen ad ɣlin idammen, ma d ṛṛuḥ i tettḥewwisem ad ṛuḥeɣ, atan ur ttruḥuɣ ara s ddreɛ, ma tettḥewwisem, ma ini-as, ur d-ini-as, keččini ma twalaḍ, nekkini ad ffɣeɣ la planète-agi, mačči JSK ffɣeɣ. Ṣafi, dayen, tura yekfa-yasen-tt-id. Nekkini, nekk ad k-d-iniɣ, pour la première fois de ma vie, i hedṛeɣ d Mellal leɛca, hedṛeɣ d Mellal, hedṛeɣ d wagi i k-d-nniɣ akka, Nassim Ben Ɛebderreḥman, hedṛeɣ d Ḥasan Ben Mellaṭ, d netta d'ailleurs, nekk d Saɛid Bessassi i yi-d-ixedmen lexyuḍ arkelli, hedṛeɣ yid-sen, qeṣṣreɣ d Mellal, ad k-d-iniɣ, ḥudd aḥunu fell-as, ad k-yeqqar, ur ḥebbseɣ ara. Yenna-ak, je vais pas m'arrêter. Yenna-ak, nekkini ad kemmleɣ. D'ailleurs, ẓriḍ, walaɣ udem-is, d'ailleurs, din i s-nniɣ, nniɣ-as, ẓriḍ, illa Meɛtub telliḍ kečč. Ḥeqq Rebbi ara k-is-nniɣ. Nniɣ-as, illa Meɛtub telliḍ kečč. Yesɛa lkuraj. Xedmeɣ-ten, je te jure, ad ten-xedmeɣ, wellah ara k-is-nniɣ, nniɣ-as, illa Meɛtub telliḍ kečč. C'est-à-dire, xedmeɣ-ten au même pied d'égalité, xaṭer Meɛtub nɣan-t. Akka, il a essayé amek ara yeṭṭef taqbaylit. Mellal d JSK, JSK d acu d taqbaylit? Mellal-agi tura, mazal kan ad t-nɣen. I k-iqqar nekk ur ḥebbseɣ ara. Je vais pas m'arrêter là. Je vais continuer. Nniɣ-as illa Meɛtub telliḍ kečč, aḥeqq Rebbi d awal-agi s-nniɣ leɛca. Donc, ay atmaten, xas yemmut, xas yemmut Meɛtub, xas yemmut Meɛtub, aḥeqq Rebbi yella Mellal. Ur ttaggadet ara. Ilaq lsiège-agi ad t-kksen i Tizi Wezzu, a Dda Ḥmed. Ilaq lsiège-agi ad t-awin akka wedrar, akkagi ubeɛḍ idurar. Siège, ilaq ad t-awin. Nekkini, j'ai demandé tikkelt, nniɣ-as lukan ad truḥem, ad tawim, inat JSK-agi, ad tawim ar Iɛeẓẓugen, ad tawim ar Larebɛa, ad tawim, ad tbeddlem akkinna, ad tbeddlem, awit-tt ar Bgayet, awit-tt ar Bgayet. Awit-tt ar Bgayet, i umbeɛd. Ah ouais, ah ouais, ilaq ad s-beddlen amkan. Ad s-beddlen amkan. Ad yeqqim lestad-nni, ad yeqqim lestad-nni, winat, la JSK, mi yella lmatch, ad ruḥen ad leɛben, i s-iṣar. Ayen nniḍen akk ad yili anda nniḍen. Franchement, awa, lbiru-agi ɛeṭṭlen-as. Ɛeṭṭlen-as. En plein cœur Tizi Ouzou, keččini, nutni, ça veut dire, netta ad iffeɣ, ṣḥab Tizi Ouzou ad ṭṭfen ɣef uḍar, aql-iten dinna. Keččini ad tazzaleḍ deg udrar, non, lbiru la JSK, ilaq ad t-awin, ad sersen deg Iɛeẓẓugen, ad sersen, neẓra, nekkini, je sais pas. At Jennad ad k-qqaren, vive la JSK, dɣa ma ddan-d yid-neɣ Wat Jennad, dayen, ulac acu d-iqqimen, Aqbu, ma yedda-d Uqbu, kif kif. Ad k-qqaren akk, alors aql-aɣ presque on a touché toute la Kabylie, donc azekka atan, di Larebɛa, ilaq, justement, di Larebɛa, ɛeṭṭlen. Larebɛa, parce que Mellal d mmi-s n Larebɛa, Derriǧ d mmi-s n Larebɛa, Dawdi d mmi-s n Larebɛa, aṭas, aṭas n les joueurs n JSK i d-yusan di Larebɛa. Donc ass-agi, Larebɛa, ilaq d nutni, en plus Larebɛa, ẓriɣ amek, Larebɛa umi s-d-neswar, la fête des cerises, qqaren-as Ṭrani, zik qqaren-as Ṭrani. Zik-nni, Larebɛa, alors, tesɛiḍ CRM Mikla, tesɛiḍ Ṭrani, tesɛiḍ JS Ɛẓazga, tesɛiḍ JSK, tesɛiḍ la STO, tesɛiḍ l'USMB, Bǧayet, Bgayet, tesɛiḍ le MOB, tigi akk i iqerrayen ɣer tura mazal-itent. Ṭrani, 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 kečč ad k-d-iniɣ Ṭrani ur teẓriḍ ara. Ṭrani, c'est une équipe. Tɣerbeḍ la bibliothèque. Ṭrani, c'est l'équipe de Larebɛa n At Yiraten. Qqaren-as Ṭrani. CRM Mikla, CRM Mikla, eh ben, CRM Mikla yettruḥu Serbaḥ, yettruḥu Ɛednan, yettruḥu, cfiɣ-asen les joueurs-nni, illa Ṣeḥrawi, illa Muḥend Aberkan, illa les joueurs akk zik, Belhadi, di Meqleɛ akk, grands joueurs, Lɛarabi, très grands joueurs, illa Ḥamna dagi, n Meqleɛ, din i t-id-wwin ar JSK. Il y a beaucoup de joueurs, zik. JS Ɛẓazga, din i d-wwin Sadmi, Ḥamid, ma tecfim si Sadmi. C'était parmi quand même les plus grands joueurs. Neɣ ma tṛemarkiḍ, ccɣel projet-agi n JSK, ccɣel n Barcelone, ccɣel la Catalogne. Tura atan rnan-as drapeau n Imaziɣen dagi, sderwec-iten. Tura s-iqqar ddewla ad isneɣ JSK, ad sen-sɣaren les cours n tmaziɣt. Wellah, cfiɣ en 76, 77. Aqbu, l'équipe Aqbu, contre, cfiɣ ara anta tura l'équipe, leɛben di Meqleɛ, l'équipe Aqbu, tusa-d leɛben di Meqleɛ, contre, tiens, contre Espoir de Tizi Ouzou. Je te jure, yiwen lmatch, il y a beaucoup de joueurs. D'ailleurs, qqaren akk, atan Fergani, atan Serbaḥ, atan Ɛennan, atan, ruḥen-d. Lweqt-nni, nous, on est sans véhicule, nekkni, akk nettruḥu, nettferrij, acu les tribunes, acu ḥala di stade n Meqleɛ, ulac les tribunes, ma akkagi. Atan Serbaḥ, atan wihin, atan tleɛɛeb Aqbu la ST, isem-is l'Espoir, l'équipe Espoir Tizi Ouzou. C'était un match vraiment d axeṣṣar, ẓriɣ. Nekkni, c'était un lundi, ur neqqar ara i lweqt-nni, le collège neqqar lundi soir, donc nruḥ ad nferreǧ lmatch. C'est formidable. Ass-agi ulac-itt akk, ulac akk annect-agi. Ur d-iqqim ara akk, ur d-iqqim la lfutbol, la ayen. Amek ad d-in Ṛebb, muqel-iyi-d kan. Bab Lwad, d l'équipe. Lqebba, d l'équipe. Lusandey, d l'équipe. MPA, d l'équipe. Lḥerrac, d l'équipe. Yerna mi yeqrab nta. Nekkni. Paradou, d akartyi. D akartyi. Lqebba, d akartyi. Sɛan akk les équipes. Nekkni. Nekkni sɛan akk la Kabylie, ma daxel l'équipe. Un seul club, la Kabylie, annect d leɛǧeb. Annect d leɛǧeb. Alors que zik cfiɣ-d nekkini. La JSA, zik-nni, la JSA, ma tleɛɛeb, la JSA, meḥsub Ɛẓazga, ma tleɛɛeb, ur kayen ad twali. Ma kinin, par exemple, ad tas une équipe di Bgayet, je sais pas moi, une équipe akka di Bgayet, n'importe quelle ville di Bgayet, ad telɛeb deg Ɛeẓẓugen, ad telɛeb di Meqleɛ, neɣ ad telɛeb di Larebɛa, neɣ di Micli, neɣ deg Waḍiyen. Ah, mais il faut voir, hein. Il faut voir le monde. Acḥal lɣaci, acu l'équipe, acu, ass-agi ulac, JSK kan i yellan, d aya, ulac akk. Ils ont tout supprimé. Tuɣal Alger-agi, imagine-toi, que la carte, l'équipe. Les entraîneurs, Ɛli Ḥeddad, Mḥemmed Uyeḥya, idrimen, ayennat. I nekni, ur nezmir ara. Ah, tezmer. La, mais ouais, ça, la Kabylie, mais ouais, ad tekker championnat nniḍen. Ah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, twalaḍ tura. Mais ayɣer i xedmen akka nekni? Exprès, la preuve, ula d l'aéroport ur t-nesɛi ara. Wehran, Wehran teɣleb-itt Tizi Uzzu, tesɛa l'aéroport. Teɣleb-itt la wilaya de Tizi Uzzu, donc je dis, ur d-heddreɣ ara la ville de Tizi Uzzu, ad d-iniɣ la wilaya de Tizi Uzzu, teɣleb la wilaya d'Oran, amek alammi tesɛa l'aéroport? Tlemsan. Tlemsan, setta yexxamen tesɛa l'aéroport. Ruḥ ɣer l'aéroport dagi ufiɣ Tlemsan, les avions n Tlemsan, les avions n Wehran. D lɛib fell-aneɣ, d lɛib. Kuni Tizi Uzzu, cayellah, on n'a pas d'aéroport. On n'a pas d'aéroport. Il y a pas que ça. Et lukan l'aéroport Tizi Uzzu, wagi Lezzayer, xas ad t-ɣelqen. Ilaq ad t-ɣelqen, i wacu yaf win? On n'a pas besoin, j'ai pas besoin ad rseɣ Tizi Uzzu. Nekk, de toute façon, ad rseɣ i Bgayet, ttrusuɣ ara Tizi Uzzu. Isem-is di Alger, ad rseɣ i Bgayet a gma, ayɣer akka? Xas akken i Bgayet, twalaḍ amek? D nutni akk. Akken i d-yenna Hollande yiwet tikkelt, nniɣ-as acuɣer ur tettruḥuḍ ara, par hasard. Nniɣ-as acuɣer ur tettruḥuḍ ara la wilaya Tizi Uzzu? Yenna-k si je viens à la wilaya Tizi Uzzu, je vais trouver les gens d'Alger. Donc, autant que partir sur Alger, ça s'arrête là. C'est-à-dire quoi? Yebɣa ad d-yini, ur tesɛim ara le pays bac ad nruḥ ar ɣur-wen. Ixaṭer lukan ad iruḥ ar Tizi Uzzu, anwa ad d-yaf? Ad d-yaf Butefliqa, ad d-yaf tarbaɛt n Butefliqa. Ṣafi, wacu ad d-iruḥ ar Tizi Uzzu? Ad iruḥ kan ar Alger. Nniɣ-ak, a wi yettvoyajin i Lezzayer, d ixeddamen n ṣṣeḥra, akked les immigrés. Awa d les immigrés, d Leqbayel, a wi ixeddmen i ṣṣeḥra d Leqbayel. Ṣafi, lukan ad xedmen l'aéroport à Tizi Uzzu, Alger dayen ad yeqqim vide. C'est ça. Il y a un aéroport à Béjaïa, ça suffit. A gma, d'accord. Entre Béjaïa et Tizi Ouzou, il y a 100 kilomètres. Entre Alger et Tizi Ouzou, il y a 100 kilomètres. Pourquoi à Alger, il y a un aéroport, pas à Tizi Ouzou? Il y a 100 kilomètres. Ilaq ad yili un aéroport. Alger, Tizi Ouzou, il y a 100 kilomètres, ilaq ad yili un aéroport. Tizi Ouzou à Béjaïa, il y a 100 kilomètres. Ilaq ad yili. Zik lgerra-nni, Dda Ḥmed, zik lgerra-nni yella un petit aéroport di Lwad Ɛisi. Yella di Lwad Ɛisi, c'est des tarmacs, yella Lwad Ɛisi, yella Ifriḥa. Après, amek yexdem Bumedyen, iɣawel, iɣawel, yuqem-it akk, ixdem-aɣ lluzinat ur nemɛin ara, atan ɣelqen akk tura, ixdem-aɣ yiwen Sonelec, ixdem-aɣ l'ENIEM, ixdem-aɣ akk, ikkes-aɣ akk ayen. Voilà. Wama Lwad Ɛisi, Lwad Ɛisi, lukan xedmen aéroport Lwad Ɛisi yelha mliḥ. Ah, bien sûr, mačči Lwad Ɛisi, ẓer Tamḍa, Tamḍa, la colline-nni, akk akal-nni n Tamḍa, dinna akk atan yeqqim akken. D luḍa akk dinna. D luḍa akk, ad ters l'avion, à l'aise akk. Syin, s Tamḍa, alamma d Lhemri, Jefla, ruḥ alamma qrib d Ssuq Lḥedd, ad rsen les avions à l'aise akk. Ur ḥwaǧ ara, acu ɛni? Acḥal yesɛa Orly ɛni? Twala Orly, acḥal yesɛa? Yesɛa 12 kilomètres. Orly ixeddem a Dda Ḥmed nekkini. Yesɛa 12 kilomètres, 12 kilomètres, Tamḍa alamma d Lhemri, ɛedda 12 kilomètres-agi. Iruḥ-d 15 kilomètres. Ad ters l'avion à l'aise. Ad ters à l'aise, ad s-démarre à l'aise. Ilaq ara navansi, lukan a Dda Ḥmed, lukan navansi terwi. Ur bɣin ara, justement. Lukan tavansi Tizi Uzzu dayen. C'est fini. Ula d stade-agi, ula d stade-agi, atan imɣi-d leḥcic deg-s, stade-agi, mazal-as waḥed 10% ad isellek, ǧǧan-t akkin, atni, mi twala iqerḥ-i uɛebbuḍ-iw. Akken axir a weddi, ula wumi-t, ula wumi-t. Stade ad d-yawin les problèmes, ula wumi-t. Voilà. Donc, akka, ad nuɣal kan, ad nuɣal ar tɣeṭṭen-nni-nneɣ, Tanemmirt-ik a gma, kečč i d-yessawlen. Aḥuddu, aḥuddu fell-ak. Ahmed, la prochaine, c'est un plaisir. Merci pour les dénonciations, ayini. Merci d'être derrière l'équipe de la JSK. Tanemmirt-ik, ṣaḥit a gma. Allez, bonsoir a Dda Ḥmed. Bonsoir fell-ak a gma. Ad nwali ma yella wi bɣan ad d-yali neɣ ad neḥbes. Ɛyiɣ ciṭuḥ nekk ay atmaten, smeḥt-iyi kan. Je suis un peu fatigué, ur ḥemmleɣ ara aṭas, aṭas les lives tineggura-agi. Sufyan Busmiya, k-id-ssaliɣ a Sufyan Busmiya. Non, ulac. Ulac a gma, Sufyan Busmiya, ulac. Ulac wa d-ihḍren nniḍen. At Jennad, azul fell-awen. Kab Salit. Voilà, tanemmirt-nwen akk, aḥuddu aḥunnu fell-awen. D aya kan i zemreɣ, ay atmaten, smeḥt-iyi leɛnaya-nwen. Nerǧu ahat ma llan wid, les jeunes, ad d-xedmen des lives. Ma llan les jeunes akka yebɣan ad xedmen des lives, siwlet-iyi-d, ad ken-partagiɣ, ad xedmeɣ lmeǧhud i wakken ad ken-walin akk medden. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Tanemmirt-nwen, ay atmaten. Win yebɣan ad iwali les lives-inu, donc toujours Ḥmed Aberkan officiel, officiel, Aberkan Ḥmed officiel, di YouTube, atnad akk les lives-inu di YouTube. Merḥba yes-wen ar YouTube, la chaîne YouTube Ḥmed Aberkan officiel, neɣ Aberkan Ḥmed officiel. Mačči Aberkan, mačči Ḥmed Aberkan. Ad txedmem isem-iw, isem-iw, nekk ur ttfareɣ ara. Aberkan-agi neqqar-as s teqbaylit, Ḥmed Aberkan, neqqar-as s teqbaylit. Meɛna s trumit, qqaren-as Aberkan Ḥmed officiel. Xdem Aberkan Ḥmed officiel, abonne-toi sur ma chaîne YouTube, ad tafeḍ akk les vidéos-inu dinna. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. D ayagi i zemreɣ ad wen-d-iniɣ. Tanemmirt, tanemmirt, tanemmirt. Ad s-iniɣ i Mass Mellal Crif, aql-aɣ dagi ur ttagad ara. Je vais encore, ttuɣ yiwet lḥaǧa ur tt-id-nniɣ ara. Donc, les jeunes iḥemmlen la JSK, ilaq ad torganizim une marche, atan di Larebɛa ad tkumaṣi. Kunwi diɣen takit wigad izemren ad xedmen une marche di Tizi Wezzu le 27-agi, ttruḥem pour soutenir Mellal, ad ṭṭixren akkin inahen-agi, inẓaden-agi n seksu, parce que teẓriḍ aḍebsi n seksu ma yella unẓad, akken ad tsetteḍ ad d-iddu unẓad, ad d-rreḍ. Daɣen netta wigi bɣan ad d-nerr la JSK-agi, ur neḥwaǧ ara anẓaden di JSK, ur neḥwaǧ ara. JSK d seksu mebla anẓaden, zzit uzemmur, ibawen, ad tsetteḍ, ulac anẓad, ulac rien du tout. Donc wigi d anẓaden n seksu. Voilà. Donc, s-iniɣ i yirican-agi, ha, aḥeqq Rebbi, am ur tendemmeḍ ara, nekk mačči d Ḥmed Aberkan. Akka k-d-iniɣ ṣṣeḥ. Je suis sincère, honnête, franc, mais ma k-d-iniɣ, sɛiɣ leḥwayeǧ fell-ak, sɛiɣ-tent anda ara k-sfesdeɣ toute la vie. Quitte ad tt-ǧǧeɣ i lḥebs, quitte ad, ẓriɣ, ad k-sfesdeɣ, ad sfesden afuḥan, parce que tu es en train de détruire yemma. Yemma, ne touche pas. Yemma d JSK. D ayagi ara k-d-iniɣ nekk.